De duplici copia verborum acrerum, dividendi formae. Omnis eloquentia rebus constat et verbis. Rerum universitas decem generibus continetur. Officium oratoris in quinque partes distribuitur. Oratio sex partes complectitur. Oratio sex partibus absolvitur. Primum genus sex continet species, quidam in septem species secant. Rei publicae tres sunt formae. Res publica in tres dividitur formas. Entumema non simpliciter accipitur. Syllogismus trifariam dividitur. Omnis argumentatio in formas octo diducitur. Id genus in parte septem derivatur. Huic generi species subiectae sunt decem. Summa divisione in duo genera digeritur, quorum utrunque in species complures distrafitur. Praiudiciorum vis omnis tribus in generibus versatur.